Kardom Karbing Long live kelang ratuman keceng si niltum Karbing Long live pen jutang kecing hon kardom kaddo kobe Karbing Long live kelang ratum tuan bini niltum labang so keceng si jai mek mate denarong ke patua klama long mate karbi di soni sorong aje ke talon pon long niltum Karbing Long live pen niltum jutan labang so karju lapen nang ke than labang so jai mek niltum mate quiz labang so niltum jai mek deng pon lo niltum dak denarong journal committee komentuan ingkan jin nang ke seng ma lapen amai pu pen ceng lok kong jun bang pen ceng lok lapen jutang Aron atang alamo putang nitum labangso jutan labangso karju lapen nang kecetan labangso aja meng nitum deng polo non nilipi bangke lalo denarong ingdeng ingkoi la sirkep labangso karbidukso nomje rong aje denarong ke patua klam long si non bangke talon pam molo pini bangke ceng si arani lo patumi bangke reception aja meng deng polo pini bangke second day lo pena bangke third mate pena bangke ki jutsi lo lasi nang tung kado be karbiang long selang doara ratu masih name kadang we jutang kacing hona ratu masih name labang so jutang anso se pacanji anso se prethe dang pace thang panji wan kadang we tuna kecerak pace to kenang sot apransi karju ponji rupiah jai beton tipe ni alang itu an basic kace sik jedang pondolo nanti putok labang so aja be ipang ponji apa itu sir readers ini Karbing Long Thomas Council deputy chairman unfortunately itu labang so ingdeng ko rasirke Hamar karbiri risoni sorong aja lo, ami thuilo, lapente, dorde profe, gupi bagi sungai bayang kita alang lisi, nampak tu lo, anpar sampai labangso, aja ime matela Karbing Long live lo, sponsor dun di sampai alang li, sir, kereta sini saksi sponsor lo, lapente labangso, o citurang lo, labangso kepang puji sampai alang li fansi, arku, tipon lo, lapente labangso lo sampai alang li, tinan akhirnya Citu dulu lagi putok no labang kayak itu laki pangku pun ada yang milih tempona sar kasih hiya kan lalu dalam bangso ibu biar berapa alang itu ini si kita si kondo dan dia pohon pak berkat cuy pansi si sani bahasa pinopi si Arjun Panto kemudian seperti hari ini apa lo Luki mui ku pondek sita melo, kalau MP ciri gulung na, kalau pen Karbing Long lain itu nang ciri hompen naro, landom sita melo nang pangkulo pat alang itu kan coro lo, terus hompen alang lo, di pilih nili kopai kali lo, dak dia naro marana tu makan hom, aku pai, terus anso se itu, dora pen harap pen do pulote, itu jutaan anso sekepan kantu iham, anso sekepalang ni ponji pada sekaduwe. Klaim rapel dam rapel do pulote pini eson sita melo ili do masolo son keglong lo si kelang ji ani sita me anso se kepalang meji pulote itu ning sibeta anso se jutang bangason takha bangadi mason takha ili do kepalang pon meji pan klaim long ko si pini Karbing Long lai ho kan sita melo la penda katu me racaria song ke thigedi ngatuma ni mali don mali itu si pini itu anso se kepalang me pon be man ili tum sitamelo ason kam klepon itu nang la sipini sitamelo so apona people sending ngeklong sitamelo ini ipon itu kardom Bahin penali tuman jutang kecing hona kardom pasiri glong kardom lasi pini kecing si labang so jai mek long ili tum kecing honai deputy speaker sir Ritesh Singh hi phasin itum labang so lamte karju lapen alang li nanga che thak dun mate nanga than bang so jai mek ili tum kecing si alang li pasi arju pun po alang li phan karju pon ji bang ke ili tum ke cs long non ke dubom akong chung bang amen lapen alang ni komentu ningkan si labang so aku gedeng labang so budak alang li phan arju pon lo amen ke ninje dana maho man ninje dang nelo sini tum apa ngetung bangke kapre kali lo rajin ini pasang ini kan orang nggak jadi jadi coba lah si kadung weekender dan sebenarnya oh hah nah oh kalau bang ini kan orang banyak yang kalau bang Sir
Interesting sama. Ini tumahin besar. Kita. Tuh. Kardom karbing long live kelang ratum tuan pininil tum non denarong ke patua klam labangso karbiriso nimso rong aji ketalon pon ara adim long sidolo ladak pininil tum karbing long live pen karju lapen nangke thak labangso quiz labangso ke padu ajai megalong ladak lamjai sarpu abang pu tumdo alang litum ben litum labangso karju lapen ke thak ajai meg deng ponona lasi alang litum ke pini alang litum lamja sapu labang sojai mek arpu gedeng abang putum lo lasi alang litum pan ke cengsi karjuji alam thebang ke elitum denarong zonal committee ke cengsi amai pu la pena kongchun bang ko maik ne nalitum kla dak benang pacin tu nikha denarong zonal committee ke cengsi amai pu la pena kongchun bang dan rong banget sini kita jebon ta center committee long bang polate sini nilitum bangela denarong rong aje phansi nilitum jahremet labang so jame ke deng ponamasi nilitum ke cengsi la denarong zonal committee pudak sinar ju ponangok ko ande labang so question nilila puna papasik denom ha nali nang thanik ha nilita sini ebon labang ke atemal abe thaigon long eda lang mati di sini nili nang thanik bo babu teron lapen akehai sukra mingti alang litum hello mai pu lapen kongchun bang churo lo nali tum alang litum bange un edelo alang litum man owegi mi jasemet labang so pur ki mo pudak alang litum chindet pose non litum kaprek dana kelang donari so jang duman le litum labang so karju lapen angke thak labang so jai meg deng ponona bithi langso KCS unit tum benle puthot litum labang so juthan mate karju lapen angke than labang so jai meg deng nali men osone sarongkro ande ko sarlongkro ande labang so kesengsi nali phan mangke nangka jibang le o rong pharpi o rong be labang so lunjir komasi gilun lo o rong pharpi labang so lunjir komasi gilun nik lo kajok ing tipi choro lo alang li labang so alunjir komasi gilun ma ahok para nangke than theka por alang li phan litum karbing long live pen nong epajit ponji labang ke sporting mate t-shirt akelok litum karbing long live pen ka semar pon labang so t-shirt je alang li phan paji ponpo lasi labang so nong e paji ponji litum karbing long live labang so editor rong pharsa ho pensi labang so nong e paji ponpo Dia narong pen kepak lang po. congratulations Jirtu. yo ngano beda aja na long kilo bithi langso KCS unit kote tumele tum elitum labangso juthan mate karju la penang ke than labangso jai meg elitum ke cengsi labangso karju ala li phale arju bolo na elitum journal committee denarong journal committee ke cengsi amai pu la pena kongchun bang amen chinik ma kecengsi ke sini ke nek i alang li geng nek i long lo la si chini ne data hai sini ada lo question papasik danang ma de papas dan lah bang alang li bang ke ladak denarong karbiri suri sorong aje long terika mamai mate kongchun banglo reception committee kongchun banglo inti sango alang li panle labang so juthan mate labang so karju la penang ke than labang so jai mek alang li phan labang so arju pon na miso longjon anglong kona si doiglo dong hapen parcet misolong jonang long de kahak hoglo lage la sialang li phan il tum karbing long live pen labang so t-shirt ke paji ponpo lage protima teron pia hin bansi labang so t-shirt is epak paji ponpo ala size lang pon size M size ke li large size non litum labang so jai mek jasemet litum karbiri so rong aje denarong labang so kibi pon along karbila mera mai labang so dak denarong arupen alang li ke kongchun banglo lasi alang li penle labang so jai mek alang li phanle labang so karju la pen nang ke than labang so puthak arju pon na
nalipana nakar juji bangke niltum karbing long live nakar juji bangke lalo ilitum journal committee mate denarong journal committee labangso kecheng si amai pula pena khongchun bang amen nangli nang than thagi ma kecheng si amei phu la ke kita mathan angkol lo kathe men si ekar jualan bina pot ande la so question paparik da ma apa parik dan alang li thek theda lo choro lo rong asara mai pen sami da pini dena rong karbinin sorry so rong ajelo nang chetong dundo la sila bangso karju la pen nang ke than la bangso ajai me galang li phan arju pona ilitum dena rong journal committee la bangso kecheng si amai phu la pen khongchun bang nang than thai ma la Fransik kosan me la karbing long life peneng la bangso nikan suri hini da inkore se nikan la dak karbing suri so ronga jelong la bangso aja me ke bi pon thega por alang litu phata choro lo la si ahok lo la bangso alam bangke milihin pen ke than hi la ke Fransi ame phu ke la ke kosan la mangkrung orang asar amen sistem dalam inti sangho anta sukraming ti la si manjiban pun lalu nilihin pen ke sukraming ti laga alang li khongchun bang ma mai phu lo la kongchun bang lo amai phu ke ma lo amai phu bang ke nili putek testame la bang ke inut lo la ke la sukraming ti ke hok lo khongchun bang manga hok lo tame amai phu amen manga lang li than thek theda lo Lapen. nono mangke litum rada hin bele litum labangso karju lapen nang kethan labangso aja me litum deng ponlu na litum rada tum ang bong isoi ja tum ban le litum labangso karju lapen nang kethan labangso alam the aju pol nang vai no litum ban Aterang tuman stame. Terang porik po. virbar KCS unit Terang ponateng. aterang menang itu na kote itu mele litum labangso karju lapen nang kethan labangso aja me litum deng ponlu na lasin nang limen ka Nilimen ge jerong terong. Thamba chini ponik lo. ante nili tum karbing long live pen ali phana ka jugang tung mangala lo kecheng si na dak dena rong journal committee amai phu la pen khongchun bang amen chinik manali Amena cipi tuman pan nili terang porik po. Lasi. Keceng si. dak dena rong journal committee kecheng si amai phu la pen khongchun bang amen Butung aji KCS unit ahin pen. Lasi. chini ne Mumitra chini ge da nangli virbar KCS unit da kote do la pen alang li phan le arju puro na kecheng si dena rong journal committee amai phu la pen khongchun bang amen chinik ma non do bom ma kecheng si ba kecheng si non ge do bomali kecheng si boron teron boron teron ge non o gi mi ha kecheng si sini ni lagi oh lalo choro lo alang li nang karbi so ronga jige kita lono long jasamet lam jai sarpo ake ha pit mele litum labang so karju le benang than labang so jai megel do arju borna alang li amen ga Hare Krishna kantakro alang li phan karju ge lalo soma thaya velo labang so lon je gumas ge lu niklo dia ikha soma thaya velo labang so lon je masih lu niklo ake hai pansing kro oh ahak lo choro lo la salang li panil tum karbi long live pen tisa di pak pajil pone ba to tisa Watipi hin benle litum la bangso karju la penang ke than la bangso alam thi litum arju polo na kecheng si la lo alang litum hawar thipi KCS unit fan karju gi la lo o rong parpi la bangso lunjin ko masigi lunik la Bari rong parpi. kali det bu kali lage kali to pukila lek thipi ande puge chini ne alang litum kajok ing tipisi gilun lak solun juga choro lo alang litum choro lo elitum kaju la pen kethan la bangso ajai meg elitum puthot larsim la bangso nursery am phidmale ajuna pini la bangso karbi risoni so ronga je ketalon ponalong alang litum kelang me amir apu alang litum la bangso nursery same alang litum paklang ponlo la alang liphan le aju ponana alang liphan kaju bang la lo kecheng si denarong journal committee la bangso akong chun bang la pena mai pu amenang thanik tha
Keceng si. Keceng si dan orang General Committee. Presiden ke Mr. Babu Teron. La pen secretary bangke thik nili la ning awirat pustamen nili kacini na mateng putalang lisi man pom abusin nili matha sukram mingti. Hok lo correct 100% correct lah. Alang lipan ini tum Karbi Anglong live pen alang lipan t-shirt pak paji pon po. Alang li t-shirt paji nil tum rong farsa ho. Rong farsa. Karbi Anglong live fan. Lasi la bangsono ikino pon ni ngarong parlo. Penangan tu manil tu marjulus tu menang thak thak bang alang liga hok pen alang thak unba alang lipan choro lo. Karbi resum no sorong aji ketalon pon along alang litum risui jang atum kacerap dun kaki mata jakung orang ben cenglok alang litum penangan kacerap semirak bang abang free abang kutung dan volunteer supporting je dong lasi arza bikha non kitu bom amai pu amen nang thani khaden orang kisias zonal committee komal lo chini ne chaklon de nong nam ka thang nai Karbi Anglong pen teron gunda alang lipan sitamel labang so ajai megil tumar jupon po kecheng si dan orang General Committee amai pu la pen akong chun bang amen nang thani kha ni lege chinne delo ja men ke thera thudung le jo nang thani kha de ni le chinne la bang chaklon de jutang long ke lalo keret ke soy mate ilitum cek arjang punon ilitum thengpi thengphang punon ilitum jutang long kachera thedung inkrung beleng ben chenglok alang litum keret ke soy ilitum na hok sidame rongaji long same alang litum ke penangan ke paklang pon alang litum amenasi kerot ke soy ben chenglok alang litum penang kache paduk do lasi pini lavangso jutan made karju la penang kache than lavangso ajai mek alang lipan le ilitum lam thisi ajupona miso longjon labangso anglong kona petresi doi lo nang thani kha miso longjon ke mairong hangarong sidu mairong hangrong hok lo alang lina thala po la se alang li phasa mil tum Karbi Anglong live pen nong epaji pon po t-shirt mana nali hin dan tum dan de cholo Chorolo Karbi Anglong live kelang ber arada tuma phasami nilisami Julie BP lapenani tum jonsi lapuson thak kinang so lapen kichumi sana berta lang inji pulo tangte nang liar ilong kedo Karbi Anglong live channel along subscribe tha Chorolo kelang por